aga alustame siis sellisest kõige lihtsamast baasist. Hakkame joonistama kera, mis on selline täiuslik orm. Ja sealt liigume edasi natüürmordi juurde, ehk siis seadeldis paikelu. Ja homme teeme terve päev inimest. Elav inimene tuleb istub meile ja meil siis läbi selle 7 tunni, mis me oleme homme siin, me siis pühendume ühele tööle. Täna alguses joonistame lihtsalt kätt soojaks. Nüüd esimene pool kuni lõunemi. Ma ei tea üks, mis kellegi tase on, et ma siis näen ära selle esimese tunni jooksul, et kes kui kiiresti või kaugele edasi jõuab. Ja siis see päeva teises pooles, kui on ilus ilm, siis me võiksime minna õue siia Tsooru järve äärde joonistama. Aga kui nüüd ikkagi pisub vihma poole, siis jääb tuppa. Kuus ööd teha. Et siit saab liiatset võtta, siit saab kuus üht võtta. Pliiatsiga saab väiksel paperil lihtsalt natukene nagu peenemalt liikuda. Süsi on selline hästi kiire, hästi pehme ja ütleme niimoodi, et pilt saab kiiresti valmis. Alguses teeme lihtsalt kätt soojaks, see on sõrvede vahel. Et see on selleks, et käsi saaks vabalt liikuda. Siis kui me niimoodi teeme, siis käsi on kinni. Käsi saab niimoodi kirjutada, aga joonistatakse niimoodi. Kiigutab siis oma võimsad peal.
on meeles tal kõik poissed õnne aad. Mänd kiigu taab, mis oma võim ta pead, on meeles tal kõik poissed õnne aad. Kirvojal joob ja muure tuuda meel, ta saimab taab.
seljas on raju, kõnib mees läbi saju, pole see mingi sant, vaid moose kant. Kulu alla ei soetab, varju alla ei poetab, püsti jala peal sööb ja loo lahti lööb. Miks küll su pillil on nii nukker toon, alusti palub mua. Selline kriit. Mille pool see kriit siis eriline on? Ta ei ole eriline. Aga ta on selline, ta on olnud. Ja me alustame, meil on hall paber ja me alustame sellise keskmise tooniga. Et me hakkame liikuma siis alguselt kesktoonist tumeduse suunas. Et kõigepealt selle kriidiga, nii õrnalt kui võimalik, hakkame tegema alusjoonistust. Et proovime panna paika põhiliselt proportsioonid. Et peale võiks siis jääda pea, õlad ja võib-olla rindkere. Ja kasutage paberit maksimaalselt ära. Kes sa on akkordioon? Miks küll su pillil on nii rohker toon? Almsti palub mu akkordioon. Hele katame kinni. Ja siis kui me tõlgime selle pildi nüüd tumeduseks ja heleduseks, võtame siit selle helele pildi ja siis liigume sinna, kus on valgus. Seda mure arv, jah. Uuesti näite. Joonista uuesti.